Үтүө киһинэн или үтүө күннэн дуу ханнык бириэмэ көрбүтүн билбэппин. Биһиэхэ буоллаҕына начинаем рубрику. Рубрика «Сахалар нагибают». Сахалар нагибают диэн рубрика оҥосторго сананным. Инньэ гынан буоллаҕына бу рубрика саҥа. Атак буоллаҕына ити Джоф Джоф диэн стример баар, Бакке диэн танкистер билэҕит. Кини буоллаҕына «Вижу впервые» диэн рубрикалаах. Ол курдук гынан биһиэхэ биһиэхэ сахалары эрэ көрөбүт холобуна. Атын бойдары көрбөппүт. Инньэ гынан сахалар үчүгэй баҕайы тоҕус фрактан үөһэ или ыныртык тащерскай бой буоллаҕына ото хотторон иһэрин хоппут буоллаххытына өлөн иһэрин тиллибит буоллаххытына или жесткай маннык тащерскай или 10 фраг там 11 фрагов или холобура 9 тыһыынча уруон 10 тыһыынча уруон или 8 тыһыынча үөһэ гынан баран хотторботоххут просто маннык үчүгэй баатык экшн баҕайы драйвовой баҕайы короче өйдөөтүгүт бүттэ үчүгэй баҕайы интэриэһинэй баҕайы ото маннык киһи көрөн астына дуоһуйа сынньанар сынньанар ити тугун тугун диэххэ буойун буойун оҥорастаххытына миэхэ бу ссылка в описании баар буолуоҕа зохан якут собачка mail.ru онно буоллаҕына сразу туоххутун устаҕыт реплейгитин реплейгитин устан баран миэхэ ыытаҕыт гынан үчүгэй буоллаҕына дьоннор поставляйся гыналлар иһин буолбатах маннык киһилии киһилии үчүгэйдик именно эһиги хара күүскүтүнэн хайдаҕара маннык тащерскай буоллаҕына оттон бастаан ыытаарын онтон бу маннык хас туох аайы маннык саҥара саҥарабын бэйэм көрүөҕүм а так бу буойу холобура көрө иликпин бу иннинэ буолла биир буойу көрдүм second one один биһиги кылааммыт уола бу статиспыт биһиэхэ ыытта биир буойун көрдүм эмиэ маннык хаҥара хаҥарабын ол рубриканы оҥордум гынан баран онно ничего такого 5 тыһыынча күүс уруон хаайбыт инньэ гынан мин киһини ол ол буойу ылбатым рубрикаҕа таххыбат холобура экшена суох и то эле алла ол иһин буоллаҕына зачем диэбит курдук Хорох буойдара буола көстүбэттэр эбит, хомойуох иһин тоҕо диэтэххинэ кини хорох буойдара буоллаҕына туохха сылдьар. Туох диэн буоларый? Хорох буойдара туохха сылдьар. Урукку версияҕа ол иһин ол иһин уһаппак курдук сразу үчүгэй буой оҥордоххутуна сразу ытыаххытын наада гынан бар тэбин мээнэ буойдары ыытаайаххаат үс тыһыынча түөрт тыһыынча биэс тыһыынча алта тыһыынча уруону хаайан бараҥ е е е ыытыахха наада рубрика атаххабын инньэ буолбатах Үчүгэй тащерскай бой. Холобура минимальный урон аҕыс тыһыынча, или буоллаҕына минимальный фраг тоҕус фрагтан хаҕалаан. Аҕыс им фраг оҥорон бараҥҥыт е крутой бабой инди диэмэн ол улахан экшена суох, оннук эмиэ оннук эмиэ буолар. Айыыр диэбит курдук. А так аһара хоҕотох хаалан тугар гыммыт диин буоллаххытына тэбээҕэ көрүөххүт буолла. Үчүгэй таарын. Биримэбин сей хаат тиэнтэбин мээнэ-мээнэ дьиктиба били көрөн-көрөн хордоммутум хим мин хас көрөөһүнүм аайы хаҥара-хаҥара көрөбүн. Илиһим буоллаҕына, вижу впервые диэбит курдук буолла. Аан бастакыбын көрөн буолла. Бу холобура билбэппин билигин хайдах бүтэрин туох исходтаан бэппин. Инньэ гынан second топ 1 билигин буойун көрөбүт. Дьэ уонна хаҕалаатыбыт. Оонньубар киирэбин, уже бэлэмнээтим уонна пробел эрэ баттыырбын баттыырым эрэ хаалла. Вот. Дьэ, смотрим. Second топ 1 Михаил Эверстов диэн уол. Биһиги кылааммытыгар баар Адьаккайын диэн бэккэ оонньуур. Онтон билигин ата бэйэтэ дакаастыыр ини, я очень надеюсь. ВЗ-111.5 аннан оонньуур бу ынырык үчүгэй танка как раз мин хаамай хөбүлүүр танкам. Это ханахар хаамай буолбата. Урут саамай хөбүлүүр танкам этэ. Тоҕо эрэ киини буоллаҕына нервтаабатахтара гынан баран баччааҥҥа ыллыыча үчүгэй. Холобура 2.77 нааҕар иҥкит дьикти ордук. Холобура кыдытынан даҕаны, точноһынан даҕаны үчүгэй батаанка. УВ-ны эмиэ быдан ордук. Тоҕо оонньоох буолаабыттарын билбэппин. Бу киһи буоллаҕына аны техникаларыгар техникатын зуугун араара эбит. Онон бу статьи суол. Техника зууга мэһэйдиир быһыылаах улаата. Ото чуумпуга оонньуур быһыылаах. Ото маны истэ. Так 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 онно туору бол. Э хотя. А, типа аралдьытар быһыылаах. Көрүнэр хайдах да бар. Бу 2.77 513. Уонна үтүктэриим буолум бу маннык буойдары көрөҥҥүт мин холоро бу маннык хаһан да турааччым суох таххаммын бастакы буой хаҕалыныытыгар итинник гыныахха баар эбит хата түргэн танканнан манан ааһарларыгар успейдыыр эбит дии или рангылар бытаамаатык астылар или хайдах дуу что-то пошло не так или буоллан бу маннык үчүгэй баа точка баар эбит мин холоро бу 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 манна хаһан даҕаны турааччым уох чэйин эттэхпинэ, ортоннон или или бу суперкон сылдьарыннар ойоҕоһунан бу мышкам көстүбэтэ куһаҕан баабыт. Чэ ничего страшного. Көрүнэр бу. А ну-ка, иди. Иди скилл буолбатах, ити ВЗ-111.5 жестко табар. Та-та-так, скилл эмиэ, конечно, үчүгэй кыллата. Просто бу танка пушката үчүгэй баа диэн. Көрүнэр бу уол, бу уол бу поланы башы былайынны хатыр. Кинилерге былайыннатарга ким бар буоларын хаби. О, бу киһи танкаларын кистээн ааһар эбит. Бу тоҕо ааттарынан холбообут эбит оллар. Second top один инди. Э, бэм ылтахпын эбит. Хуу, хата. Маннык көрүөххэ 705 А инди. Ааттарын таһаарбыт туохту. Ата зачем ааттарбыт да? О, маннык гыныахха. Маннык танканнан көрүөххэ. Так, киһибит 900 уруоннаах, ча примерно тыһыынча уруоннаах, онтон буоллаҕына бу барда. Көрүөхпүт. Сосороковой кэлэн мэһэйдэһии бөҕөтө. Артааларгытын аҕылын. Артааларгытын барыларын кэһэтии. Хайна бу киһи аллараа түһүн иһэрин торойпут отой. Дьикичан, Нонничуручан диэн чахчы эбит. Адьаккайдаах киһи эбит. Жан-Клод Ван Дам никому не дам. Индия курдук киһи эбит отой. Отой ыстанан иһээрин ытарыйын отой. Нео матрица тейин диэн сымыйа эбит. Баҕар матрица диэн киинэ Баҕар бу киинэ дьиннээхтии олоҕун узуоттубут ииндаҕына дьиннээхтии көрбүт суоҕа бу. Бу Михаилы баҕар кырдьыкты Киану Ривз оонньуулар буолуо баҕар саха тылын үөрэттэн баран тоҕо эрэ ити уһуллан иһэрин чуй баатык пац гынан ытта. Көрүнэ хайдах курдук ытыалырын вот. Конечно, разве это не броня? Это вообще не броня. Диэн баран ытар. 28 отой ньиэрбэбэр кииримэ. Бар мантан а то а то билигин дьэ уҥа-хаҥас ыһаттыыбын да барыларын. Сахалар биһим примерно маннык оонньуубут. Өссө сахаларга я худший игрок инди курдук хэнии-хэнииккэ кэһэтэлиир. Маннаар дүзүөддэр бааллар хэпта. Иннигинэн бар кэр бар диэтим. Барыҥ ебанайдар. Диэн баран уол ньиэрбэни диир аҕай. Хырайын представляйдаан көрөбүн уже хайда оонньууларын ытым маннык кэлэр манна индия пыла аһара ньиэрбэйиндээн таппат да буолаалла быһылаах. Фугаһынан биэрдэ 268 оччоҕуна эйиэхэ бу баар хэптэ сырайга фугаста ыл диэтэ. Ону ми э чоҕуна мэ хэптэ. Тугуй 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 диэм диэн баран той. Аа туохха да орегга орегга ытан хаайда. Итиннэ буоллаҕына билигин ким хаалла да ким эрэ сылдьар өйдөөн көрбөтүм. Ити ким хаалбытай манна? 2 7 7. Аа стримҥэ үөрэнэ аалым иһин стрим курдук. Чааппын иин ааҕыстым ким хаалбыт этэй диэбит курдук. Чэ буоллун. Дальше смотрим. Үс тыһын үс аҥаар тыһыынча уже урона баар. Уол нормально, нормально баран иһэр. Барар барар техниката отой тыаһаабат. Отой бу техникатыгар глушителлаах ту хайдах ту дии санаабытым онтукам баара бу маннык оонньуур эбит. Бу мин интэриэһинэй эбит холобура. Техникатын дуугун араарам оонньуур эбит. Оннук оннук оонньуу эһи техникатын дуугун араарам оонньуубут араарбаккар дуу. Напишите в комментарии. Оны маннык рубриканы хэҥээрбит буоллаххытына, хэҥээрэр им буоллаххытына плюсики в чате. Можем вообще остановить такие рубрики. Но может кому баҕар интересно будет диэммин диэммит көрүнүө. Бу гидик чуумпу баар гайын. Көрүнэ тохтар. Көр бу. Танка инаан иһэр курдук буотах. Тугар ниндзя үөмэн иһэр курдук. Шш, ачы тиийэ. Инди пат. Окка уолбутун ырдаттылар. Хата манна кини пыты, пытыны былайынныр бу хата ким эрэ танкатын умнаспит. Инньэ гынан уол абырыныы бөҕөтө хата манна тааҥката хапчаас ылыахха эбэбит. Инди ок былаайынан тыылыыр да тыылыыр ити ким баар буолун бабааха баар буолуон сөп эбит. Бабааха баар эбит ааха. Уонна ханнык да туох хаалбат буолла дии. Явно бабааха эбит уонна бу киһи өлөрөрө буолла быһыылаах. Бабааха ньиэрбэйдии да ньиэрбэйдии буолуохтаах. Баллен ити ким таатар тааҥканы манна уураспыттар. Баллен мин өлөрүөхтээтим инди курдук. Уолбут отой үөһэннэн чолоччу ытта ытта ыт табарын таппатын отой билбэппит. Абсолютно без понимания того, что происходит олоробут. Вот. О, хамныыр да хамныыр, хамныыр да хамныыр. Ол тухары тыалбыт үрэрэ күүһүрэр иин быһалаах бөх-сах бөҕөтө көтөр. Көрүнэр ол кумаакылар да туохтар да хаар кэлэр. Э, хаар эбит, умуйаатым кумаакылар дуу. Хаар бөҕөтө түс да түс, түс да түс санаан кэлэ-кэлэ. О, уону уол булла, уонна үөһэтигэр ытта. Предупреждающий выстрел как бы. Өссө манан көрүөҥ даҕаны хэрэн диэбит курдук. Онтон на мин эйиэхэ сэрэппитим дии я посмотрел мал. Өссө биирдэтте онтон уол өссө не бедана хадда өйдөммөккүн хайдах мээр чоҕуна диэн баран өлөрөөстө. Вот. Мен санаабар билигин Кыранбаагыҥҥа киириэҕэ, Кыранбаагын буолан биэс солтун биир, хотя биир ытыынан явно өлөрбөтө буолуо. Кыранбаагын үс снарядтаах буолуохтаах гамман Т-22 ысырга барда. Кыранбаагыммыт слепота Инхолский быылаах. Аны уол кы диир. Ээ, слепота эрэ туоҕара мин вообще билбэппин. Анна баар, Кыранбаагын аҕалын. Вообще тэһэтэ тыылааһым Кыранбаагын хэптэ диэбит курдук. Хайааты уонна бац! Ытта. Вот 4606 урон обеспечено. А, қайна фрага жесткая эбит. Уже без фраг оҥорбут уол. Так, где вот это уже интересно. Волосы. Танк! Воин! Воин не обеспечен. Середуха. Середуха мой в каждом бою воин. Диэби курдук. Уол үөрүү көтүү бөҕөтө. Буол буол буолуохтаах. Или мар жестко потейди олор буолуохтаах. Абыты! Хатахынки. Так, так, так. Өлөргүннүм ди. Хуу, хата. Артаалары өлөрбүт кииду хайаабыт кииду диэн. Олор буолуохтаах или били статист статист. Это скорее всего маннык олорор бу. Статист статист курдук. Били. Олоппоһугар тиэри түһэн ма. Хай нормально не улараан диин диэтэхтэринэ. Это нормально. Воин оҥордун да. Это само собой. Тоска баа Воин оҥордум. Так, өссө түөрт танка хаалла. 10 танканы барытын өлөрбүт киһи. Утуктуу олоробун хайда эрэ буойум табыллыбата. Таска баа дии ваш ваш бу танкаҕа 9-15-15 гыммыттар. Сүүс сүүскэ гыныахтар мин 6-15 тиин танка өлөрүөхпүн баҕарабын индии олорор буолу баҕар. Билбэппит, ону билбэппит хайдах ханаалааларын. Уол сыллыыр ла 500. Я бы сделал это и без танка. Бу озвучката даҕаны жесткая эбит. Танкада да суох өлөрүөм этэ. Танкаттан ойон таххамаммын хабарҕалаан барманны хамандыырдарын ламан ону муомахтаан да өлөрүөм этэ. Я бы сделал это и без танка диэн хаҥарар. Ыарахан озвучкалаабыт. Озвучка эмиэ дьыаланы быһаарар быһыылаах. Уонна отой уол отой отой ньиэрбэнэйдээтэ. Хаатыр тыбыс тымныы хоно хуох дьэр киһибит буолуохтаах. Буот хайыҥлыы таҥныы буолуохтаах онтугата бу кыһыҥҥы карта кэлэ аалан онтон ылтаан киһибит эмиэ ньиэрбэйдээтэ. Противниктары тоҥ да тоҥ тоҥ да өссө биһигибит наһаа тоҥмото буолуо кидик даҕаны. Бастатан туран кини саха иһиттэн сылдьар тымныы иһиттэн иккиһинэн туран буолла кини минус 72 градус диэн би биһиги кылааммытыгар сылдьабыт. Ол аата минус 72 градус диэн киниэхэ обыденный буолуохтаах. Мэ хэптэ 62 оны ман чолоҥнон көрөр отой барсы той быкааҕын тоҕута тааһым диэтэ. Хан бу кии ханан ханыгыллырый? Атын дьоннор крышаларын эмиэ дьэтэр аһара ньиэрбэнийдээбит. Уол барса конкретно ньиэрбэйдээбит. Дьоннор хана хоҕотох хаалла уонна үс танканы кытта хаалла. Хетте фрагтаах. Он фраг оҥорор что ли? Да неужели? Да ладно, он фраг оҥордоҕуна вообще красавчик буолар. Уол оҕото буолар, уол оҕото моҕотой диэн буолар, гама ытар 62 ме кырдык хап-хап кырдык кырдык джептирин тиш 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 ингана хайтылаан им бере. Биһигибит ол аайы кыырды кыы кыырды кыыр маат куут бэйэтэ буолар буолуохтаах блядь ёбаный тыыт тыыт 62 н тыыт тыыт манна тугун эмиэ тыыт тыыт өстө ити баар өстө биитин быкаабытын дьыттылар ньиэрбэнэйдээтэ хаатыран кыбыччах буолума диэн манна таракаан кэллэ хэптэ иҥин раз кымырдаҕастар юаппас маат хахсырҕалар кумаардар манна баапча мен аттыбар сылдьыман диэн баран тоҕото таасты буол тоҕус фраг ребята да ладно неужели 9 фраг, и он остается один на один с артой. Дьэ маннык ылара биллибэт. Мен аатахпын арта билин көрөрүн закон подлости не существует. Закон подлости существует, точнее, не существует. Или не существует буолар. Билбэппин. Уол барсын ньиэрбиндэтэ арта уот ханна бар гини. Туоттан миигини тааллын. Туоттан миин буулаалын диир. Хоото хыдьарын билбэт да быһылаах, уже маннык туохха хыдьар бу Били отой кыырбыт разгневанное состояние хыдьар. Блядь, а? Индиидер онтон тутту миин эрэ ытаалла бартаа диир онтон көрүмма дьоускуйма били тыынын ламманжа тохтар мин хоҕотох айпымта ото дьоннорум ханна бааллар дьонноро хуох нема союзников нету абсолютно нету никаких союзников хоҕотох халаабыт дьонтон өйүн тойун булла онно так артааны кытта оччоҕуна хоҕотох хаалып буоллахпына мин оччоҕуна башнябын кэннибэр ууран баайныам атуо хырайбар тыал үрдөйүр үрдөйүр өлүһүн кэтэхпинэ кэт кэтэхпэр кэтэхпэр хайдах эрэ тымныыны ощущайдыырбар үчүгэй иннибинэн бардахпы хырайбар тыал пш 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 үрдүүр буола кыһыҥҥы картаны сөбүлээбэт эбиппин диэн диэн баран чэ ыһысса барбатах тоҥно ду хайаата ду киһибит отой хам тоҥно ду хайдах ду буолла буола атахтара иһин тоҥно быһылаах олен чэ ладно захвакка туруом диэтэ 4 мүнүүтэ баар өссө даҕаны бой бүтэрэ 4 мүнүүтэ баар ол иһин кыратык муутук чамсыыта муутук чамсыыта диэн от мас хытын хытты хытты турар дэлби тоҥмут уол көстүөр отторо даҕаны чугаһаата быһыылаах испиискэтэ уо хаатар испиис ол иһин уолга буоллаҕына бу артааны өлөрдөҕүнэ испиискэ ылан биэриэхпит уолга или зажигалка ду так бу маннык буойдары элбэхтэ көрдөрөрүн курдук дэлби хам тоҥуу брррр диир Тоҕоно ок артаа хантан билиннэ примерно тохтор хантатта иниттет да бытта О артааҕа барыы баһаата онус онус танкаҕын оҥорааһи китэри. Онус танкатын оҥорбут буоллаҕына баарса красавчик. Хотут! Көрдүбүт 10 фрагов! Бу уолга 10 фрагов диэн это минимальный а, минимальный урон. Блин, эппитим курдук. Көр 13 557 Бүгүн 8 хайда. А, результат көстүбэт. Тоҕо диэтэххинэ это туох туох этэй? Конечно, мастер хим бирилла. Биллэн турар буолла ди. 19 пробитие, хэтте тыһынчаҕа 133. 19 пробитие. Бу киһи 9 эрэ снарядтаах хаалбыт. Уонна өссө бу миһэрэйдэхпинэ, бу буойга бу буойгар маннык тиэйип буолуохтаах. Бу бу уолбутун билэбит, Миша диэн адьаккайын оонньуур уол. Ол иһин ол иһин били маннык олорбут буолуохтаах. Тух, уже буолла. Хайа бу ол кэнтэн эмиэ этэл. Хай буойун хин үчүгэй буолла да. Э, тах, хатты үчүгэй буолуой. Эми минималка хайдын да индиир буола. Били сосед по квартире дуу или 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 тугата били табаастырыгыл дьиттыын кэлэ сылдьаллар кэлэн телле хай эми жаабыты коннятын да. Э туон ыртаан күлэрдим. Зайга курдук онньуту. Бу онньун хот тэрээспит кииду хайдахты. Тоҕо уон башы бонньуга отой миэхэ минимум түрдүн тоҕус син таан көлүрүхпүн баарым. Таска ба онньубут. Хотторор эппин оонньубун диэн баран явно хотторбут буолуохтаах, но шучу. Надеюсь, хотторботох буолуохтаах. Бу инньэ гынан second top 1 из, из клана минус 72 градуса өркөн кланы кланыгар бар уол. Ата соответственно биһи кланмытыгар мин эмиэ баарбын ол клаҥҥа. Инньэ гынан үчүгэй үрдээх бу бу маннык буойдар игин баар буоллахтарына миэхэ зохан якут собачка mail.ru туоххутун туох тем буоларый туох тем буоларый хабааһы запись туох тем буолалар дьоҥ ону реплейгытын реплейгытын ыытаарын уонна буолла ханаағытын суруйу маннык рубрика оҥорбут наада дуу уох дуу холобура хакалартан именно маннык үчүгэй баатык экшен экшен бойдары көрбүт наада дуу или не надо дуу кто за буоллаҕына лайкытын иһин дэлби баттаан иһин хоруйдаан онно биһи көрүөхпүт дальше хайда буоларын энигинэн барыгытыгар буоллаҕына покаларын уонна тетиэхпин барабын second топ один ты супер ты супер нагибатор молодец отличный бой уонна аныскы эфиргэ көрсүөххэ доҕоттор этэҥҥэ буолуҥ пока пока.